daoibh chairde Inniu inseoidh mé daoibh faoi mo theach. Tá sé níos sine na aonteach a bhí mé i mo chónaí riamh. Tá sé déanta i mbliain míle ní gcéad daichead cúig cheapaim. Tá trí sheomra leaba againn, ach is é an cistin an sheomra is mó. Is é sheomra sí, an seomra is lú sa cheach, uaireanta ró-bheag. Áfach is málam an clós, mar sin tá mo ghairdín ansin. Ach inis inseoidh mé roinnt focal folklóra daoibh seo iad chuid de mo cheach. An bord, an t-urlar, an crisneoir, an dortal, an doras tosaigh, an doras carráiste, an tullag, an sheomra folca, an leaba, an health, shelf, an foinneog, an clós, an clós cool, an clós tosaigh. Slán go fóill, feiceadh mé thu amárach.